Kemarin lu ngeliat gua dipukul orang, lu marah-marah. Nah, sekarang gua ngasih kabar tentang Habibah, kenapa lu tenang aja? Padahal gua sama Habibah kan sama-sama warga Pasar Genjing. Nah, harusnya lu lebih ngutamain Habibah. Ngutamain keselamatannya, kan dia perempuan, Mat. Habibah itu nggak ada urusannya sama Pasar Makmur. Apalagi sama Gondrong. Ternyata kembang itu untuk Dewi. Bapak, lihat pak kagak sih? Itu bukannya Mang Dharma ngasih dia. No, Bapak lihat dong, dia ngerampas no si Wiwi. Tuh, ngerampas. Pak Tur, kayaknya ada yang iri tuh gara-gara ada yang tidak dikasih bunga. Mendingan Pak Tur ke Pasar Genjing aja deh. Ngapain dek ke Pasar Genjing? Ayo ke Pasar Genjing beli bunga. Tapi jangan beli bunga yang kecil kayak gini. Beli bunga yang gede banget. Yang kalau berdiri harus ditopang pakai bambu itu loh Pak Tur. Bapak menurutin? Hah? Bener kata dia mau beli bunga? Beli sono, sekalian air mawar. Bapak tidur di luar. Ya aja dong. Kok mak ngomongnya begitu? Bunga yang gede banget itu maksudnya bukan karangan bunga duka cita, tetapi bunga Tijan, istrinya Pak Ngatijan, tetangga belakang rumah itu loh. Makanya gaul dikit mak, emak gaulnya cuma nama bawa nama mendoan, ayo gitu. Wi, oh lu doain ya biar gue cepet mati begitu? Oh, jangan seenaknya aja Wi. Kelapa muda kupas-kupasin, kelapa tua tinggal batoknya. Wi, selagi muda lu ngomong puas-puasin, ntar udah tua tinggal bongkoknya. Mas Dharma, sekarang Mas Dharma mendingan pulang aja istirahat. Udah nggak usah ngawatirin saya nggak bakalan sedih lagi. Kan udah ada bunga dari Mas Dharma. Ya udah, buruan Mas, cepet, cek. Iya Dewi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok sakit? Si Pak. Iya, Dharma. Salam. Pak Tur. Psst. Mak nggak usah berisik. Lagi bobo. Ada angin, lagi hentang. Perak, perak lagu lu, Wi. Perak. Gua titip salam aja sama Bondan. Mat, Apoy titip pesan juga ke gua. Katanya lu harus ikut, lu harus hadir. Ya kalau masih ngobrolin masalah Pasar Makmur kan lu tahu, gua males. Tapi ini lain, Mat. Ini menyangkut soal keselamatannya Habibah. Kemarin lu ngeliat gua dipukul orang, lu marah-marah. Nah, sekarang gua ngasih kabar tentang Habibah, kenapa lu tenang aja? Padahal gua sama Habibah kan sama-sama warga Pasar Genjing. Nah, harusnya lu lebih ngutamain Habibah. Ngutamain keselamatannya, kan dia perempuan, Mat. Habibah itu nggak ada urusannya sama Pasar Makmur. Apalagi sama Gondrong. Gondrong itu cuma ngincer gua. Apa untungnya Gondrong ngincer Habibah? Iya juga sih, Mat. Emang lu dapet info dari mana? Simon Macil, dia sempat nguping pembicaraan Gondrong sama si Jenggot. Gondrong nyuruh Jenggot buat urus Habibah. Gak mungkin, Tom. Apa untungnya Gondrong kalau celakain Habibah? Makanya kita perlu lu buat ngobrolin masalah ini. Gue mau mandi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa-bisanya lagi ngobrolin masalah penting mandi. Weh, weh. Wah, nih. Wah. Ismet mau kasih ini buat Bu Ani. Apaan itu? Nanti juga Bu Ani tahu kalau udah dibuka di rumah. Ismet cuma mau biar Bu Ani nggak domelin terus sama Mak Ismet. Waalaikumsalam, Mak. Bu Ani, Mak Tola seneng banget lihat Bu Ani sekarang udah bisa senyum. Yuhu. Wah, ikut-ikutan yuhu yuhu apaan sih? Emang harus banyak senyum, jadi awet muda. Iya, Mak. Saya masuk rumah dulu ya, Mak, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ikutan aja sih Bapak. Masuk itu dia. Masa yuhuan ayo di sini. Neng Sari, lihat sendiri handphonenya. Sari teh nggak bermaksud buat nguping, apalagi mata-matain mereka, Kang. Sari teh benar-benar nggak sengaja, Kang. Iya, Neng, nggak apa-apa, Neng. Nanti masalah ini akan bicarakan sama Kang Bondan. Neng Sari pulang duluan aja ya. Warung biar Akang yang tutupnya. Ya. Ya udah, Kang, Sari pamit ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, hati-hati ya. Iya, Kang. Neng Sari bilang mereka semua teh kelihatan khawatir kalau handphone yang mereka pegang itu kelihatan sama orang lain. Begitu Kang Apoy. Jangan-jangan itu handphone Bu Lewi yang hilang lagi, Bang. Kita ngejalanin rencana yang udah sampai tadi. Itu sepertinya satu-satunya jalan buat ngejebak anak buahnya koreng. Siap, Bang. Oke, semuanya clear ya? Ada pertanyaan? Nggak ada? Oke, udah subscribe. On the way. Mana lagi? Perasaan gue taruh sini kemarin. Cari apaan? Jaket kupluk gua. Cuman gue taruh sini kagak ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas. Boleh ada? Oh, Bule di kamar, Mas. Masih nangis? Oh, enggak. Malah Bule tuh lagi seneng banget ya, Mas. Kok bisa? Bule baru dapat bunga dari Mang Dharma. Bunga dari Dharma. Bule dapat bunga dari Dharma. Oke. Lah, katanya tuh bocah kagak demen. Nah, ngapa coba? Dikasih-kasih bunga kayak begitu. Aduh. Ya Yanti nggak tahu ya, Mas. Mak. Bukannya buka kios lo, malah ngobrol sama perempuan itu. Wani, udah dong jangan gangguin Ismet terus. Kasihan anak saya. Udah, terima nasib aja. Kalau Bu Ani tuh udah gak jodohnya sama Ismet. Maaf ya Bu Ani, jangan tersinggung. Yuhu. Ya hayu, ya hayu. Buka kios. Terus lu ke kiosnya Neng Biba, bantuin dia buka kiosnya. Sekalian lu foto Neng Biba pakai handphone lu. Buat syarat daftar umroh. Jangan lupa fotonya setengah badan. Ma.